Hpakan Namya mare na yi nai mam ni shi hkrai shi hkraw hkyeng nna hten mat ai majaw, mam pru shadang shawoi shaning na zawn n lu na hpe myit tsang nga ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Namya mare na hkauna bum yi mam ni yu ni sha ai lam mung n nga ai sha, shi hkrai hkrai hkyeng nna hkraw si mat ai lam, mam nsan ni law mat ai majaw, dai ning gaw shawoi shaning na zawn mam pru shadang mung n law, n-gu mung dum hprut wa mai ai nga nna ginra masha langai tsun ai. Namya hkan wa mam hkyeng taw na, yawng hkyen ma sai wa, hpa sha mung na yawng hkyeng na wa hpa n mai ma dai. Sum ma sai, sha na ya wa jang wa, masha ni wa, jam jau ai jang wa, ra hku rai na me wa, n hte seng kau wa, hkoi sha ni hkoi sha, hkan bung di galaw sha hkawm ni galaw sha hkawm, dai hku rai na, yak di galaw sha na mung yak rai na nga ya. Ya na zawn mam ni hkraw si mat ai lam byin ai gaw, dai ning shawng nnan lang byin ai re. Covid-19 ana zinli tsinyam, hpyen majan tsinyam a majaw, galaw lu galaw sha yak hkak nga ai ten mung rai nna, kun rai manu ni mung laja lana rawt taw ai ten hta, mung mare masha ni madung kan bau bungli hku nna galaw sha nga ai hkauna bum yi mam ni hten za mat ai majaw, lani hte lani shat da mi sha na matu pyi yak hkak wa ai nga nna matut tsun ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn mam ni hkraw si mat mat ai lam gaw, Hpakan Namya mare kaw sha n ga, n jang yang Putao ginra hte kaga ginra ni, Hkahku mung ginra ni hta mam ni hpe nam yu sha jahten ai lam, hkyeng hkraw si mat ai lam ni mung byin ai re ai lam shi sawk munja tam madun da ai.